Abatenene b'ekikanisa ensi ya Bulirya Nyamira Church Union bakorawa na Bishop Charles Awatani gobe kanisa besokire nako kwanira igoro y'ebikoro byo gusamba gw'ekisukuru ebikorwa bigendete kwenekibwa hasorongoro gusi naboigo ime yensi ya Kenya korengana nabaranda beiga nigo batebuna chimbo cy'abantu na cyo cyabeire chimbe bono yairira aborokiwa bo kwira chimbe cyo na gwikirani busali ase kisukuru muri kitofati ga Disemba na robotiro asenchira yowekira Ngwanja muri tubwaterane asobwa mugosabira abana abaite rinde rinya saonchore ense yeito Erio nerio gikorwa ase kanisa yo muika imeye kaunti yiga ya Nyamira abo bachiramo na gukwanira umuiko mobe oyo osoire azikisukuru ao imeyorogo nkoro iga rwagusi abwase aborokiwa bangeire gusamba ekerereke kyabeire kanene ase ngincho abana abanda kento riko borokereri ebwenete tubwaterane korwa ase binyorotore abana bakorwa korwa ase chikanisa korwa amo n'abarimu nabokonyora noe n'abarimu boka ase ng'encho gotategerera abana nabekonyarikana basari nabekonyarikana egento nkere giachire bakoroka abande chi oboruminati nabekonyarikana abana abasoire ase oboruminati kwanyora bairu chinguru chiebirecha chiokwenda gosaria esukuru igekerire kanene getigarete ase tore muna into korwa ase chikanisa korwa ase abakoreri ba Nyasaye korwa ase abarandi korwa ase abagambi korwa ase abarai ba department tonyare kwenda ase obosi bwa omonene torere erinde eri Nyasaye aonchore ense yeito erinde eri egwekerero gietanyare gokonya abana abarai naboiga barandi abaiga bechikanisa ekyo kyomuika bakoragwa n'omunyakirogobo Bishop Charles Awata nigo boigo batebira baibori abange naboigo abarai abange nigo abange baba bebire asokoba ekiorokererio ekia gochase abande abana baito nonye tokubaita nonye tokubakwana bakorire bobe nonye togoita abarimu nonye togokwana mamicha ya kira oyomo tiga turigere ninga abana baito nambe yemo asekere sekta baborwo omonto tokorukera ori mote amang'ana abana baito bakorora amang'ana abana baito bakorora togokora ese tore nasi tomenyete nonye nenjera kere bintu byasarikire enjera tokorarameka nero abana baito babogoiri bairira asikisuko na amang'ana yatabete tosogonchora chimbwa chiabantu nyene chiabarai bari batutang'aine ekero ring'ana riasarikire riabeire ribasegete naki tokorikwanera naende naki togosuruhisa emechando ere asegeti yaito aiga boigo bamochirie abateneneri b'ekisukuru ase okubarina aborokiwa bonsi anene aba bakogenda chikanisa echiga kyomuika ribaga rigiya riogosasima ekero amatuko aetire kare abantu nigo bagasomira abachi professor n'abantu bane chidokita bare gosoma amatuko atano rituko ria Jumapili ne rituko ria Jumamosi igo riari gosikwa bono go yacha koba abana baito igo bara chisukuru throughout bagosoma Jumamosi Jumapili nonya abarandi bakora umigwa igo tosinyire ngaito konyora abana aba nonye ne principal cheito chechi secondary chiakorire amakoso chikobwata chaira abana bechikanisa gete bagenda kanisa lakini abana bande bari bechikanisa jake Pentecost baro batoka bakobera eskurume batabwati gase bagokora ing'aneri nanjera bongori pinganga tiga abana batigwe bagenda chikanisa rituko ria Jumapili ne ria Jumamosi kubwatikana na yaiga ebasabire okubwatirana okuya korwase chinsemo chionsi erio kurwania obobobo bwasoire ase aborokiwa bwogosamba chisukuru nkore ne ring'ana rio mweri ntagete gokwana nario rikorente mechando nonye nkorwa ase chikanisa chito abana abantu rabaorokereria otu abeire tokubatiga tukagetemba manyete kandi tibamanyete naende ntebia abantu baminto bonsi ande onsi kabake kanisa bakaba basta onde tari ore save buna abana aba baraba besukuru naende nabo bajokoba chikanisa bono tiga tubwatirane twensi buna abantu tubakurere naende buna abantu somba ba Nyasaye tusabe oyo no moiko mobe ekine chinguru chimbe ebinebirecha byatarira abana baito Ingo reporter Getembe koraiga ase bunge ya West Mugirange yego toke meye kaunti ya Nyamira Jeff Atigad Disemba